Mano só. Bom dia, bom dia, bom dia Facebook. Kel dedada pa onsa ali na Djarfogo. Se prepara kel skema pa kel São Filipe. Djarfogo, mercanos, ko Figuera, nhos djobe mo ki kambra tene São Filipe mofinado li. Pa São Filipe, presente kambra ka tene vergonha na vida pa. Odja mo ki tene papelon mo lixo nes kau li. Keli pa kubri. Purmeru pa pô kuza novu, madera tudu ta kebra, dja ti na skola é mufineza. Algen ta paga koitadu, guvernu amariadu sa paga ses inpostu pa prizidenti di kanbra sa pô so na gazulina ku parodia di vila ka ta djuda gentis faze nada. Nhos dja odja ku situason modi ki sta difisil li. Kel-li é un lugar ki gentis ta ben nen na bila, na un kau turistiku. Algen imajina kuzê ki sta di turistiku li? Ha? Kuzê ki sai turístiku li? Psa ntende? Es ka ten ni kondisons di tapa un lugar pa partisipa tudu algen pa da un dinherinhu o tudu imigranti pa djuda pa bila pa ser midjor. Kaza bila sta tudu ta kai na txon bedju ku kes genti riformadu. Patron nha mori go? Mo ki nhu sta pasa ku kes agu li ku es tenpu mariadu kuza tudu mufinadu li? Algun bes ki anti mi ba pa omi di escolhi pa come pa nome ali é património. Património nta dexa enkagariadu. Pa kel é pa dimónio. Kel é pa dimónio. Pa kel é pa dimónio. Pa nho kel kamisa la nho ta vota pa MPD ou ku PSB? Mi ka ta vota, mi ka ta vota ninhun. Enton midjor, nton so suma mi, Jesus Cristo ses fiu li. Kel omi ta ben trabadja tudu dia li. Ma bu ta odja ma kondisons des lugar si txuba txobe ô otu kuza ka sta. Si ka ten kel-li ka dia trabadju ki ten ki faze. Ma pa no odja go minis si sen kel ko patrimóniu. Li é un patrimóniu di faktu mé ma debe faze un kuza ma midjor. Pur izénplu es ta poba el nton en ka en kau di karapati ô karis kubertu ô otu kuza. Kel-li é patrimóniu ka patrimóniu. Ago patrimóniu si ku tudu dimoniadu si. Tá, kel-la parse ka pô dizenhu, Jean Tavares, kes kuza, dizenhu pintadu na paredi li. Ah. Não gosta ba dretu go? Ah, negócio de imigrante ka sa ben ka sen. É ben txiga pô, poi kuza torna labanta pa casa. Pa diverti, ah, pa ka fika na casa maradu. Nome nho é modi? Hã? Mo ki nomi nho? Ele kria na praia, to ele sta li na fogo há muito tempo. Ya, é konxe na praia se. Então se eles senta fazer ke reportagem, eles dizem mais ou menos para não entender mais ou menos de bila kuza sa passa na bila. Sta bonito, eles dá, eles dá tinta, algum casa pintado com cor que eles querem, fica só uma rembo, mas sta bonito. Você entende? Ai Cabo Verde, nos terra sabi. Eu ta txeka-m un bokadinhu, patron. Nhos txeka-m, nhos txeka, gens di fogu, nhos ki sta sen burgonha. Nhos trabalha-s pa tudu na terra, algen ka ben pô na nhos terra. Ô guvernu ka ta djuda-nu pô na nos terra, ma kel-li é un vergonha ki sta li na bila, na un lugar di patrimóniu, ki es ta fla ma é lugar di Di monti pristiju di rikeza purtuges, es ten es kau en papelon. Da kel dedari la pa Tapidog sta ta manda boka oji. Kel monti vazoforé ki gentis fogu ten na ten na Merka oji sta larga nhos el pa mundu interu obi. Nhos txeu ki sta manda familia nada.